GGKSA, DSCG lapen ZESUG atum chelangpet pen Guwahati Noonmati Sector 2 along hini angdeng jui pathu aro kepavan ponji aphan kachingvai. Hamren Police Station a-OC Kamal Chandra Bora asaikam arta kejut ajok kachepadi amei kepatopon. Hanjanglangso along Mission Sadbhav asai kecheng. Karbi Prime Time along pen neli Wilbon Kropi, kadokave aphanta kardom pajir-iklo. Non arjupon-ik tha birta angton pen. ASDC, KSA lapen KNCA pen Theri 26 arni Diphu rongsopi Ru Semsonsing Ingti Memorial Park along Hill State aphan armu kachepaklang asai padopon. ASDC long live. Article 244A is our right. KSA, ASDC, KNCA long live. No Hill State, no rest. Kataram pen Diphu rongsopi asining alongli padingdang lang anpin Bharat a Prime Minister aphan pinpur alo kepiji aphan kachesong arat Ru Semsonsing Ingti Park pen Deputy Commissioner asai hem an armu chedengta pado. Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat arjuding klui pen kehang ahemprek state prapjin pen inglong akhei arideng kechari ajakong nangpiserak nangpo puta pinpur alo along songja atum pachetak. ASDC asongja pu Holiram Terang, Jotson Bey, Chomang Kro lapen ari sangho atumsi armu chedengja pon. Pahai nang, pahai nang. KSA long live. গ্ৰহণ কৰিবই লাগিব। আৰু সেয়ে প্ৰথমবাৰৰ বাবে পুনৰ আমি ASDC, KSA আৰু KNCৰ নেতৃত্বত কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও ৰাইজে আজি পুনৰ এটা আন্দোলনৰ কাৰ্যসূচী গ্ৰহণ কৰিছে। আমাৰ আশা যে ভাৰত চৰকাৰে আমাৰ কথা শুনিব আৰু আমাৰ যি দাবী সেইটো পূৰণ কৰিব। Theri achiklo niphai 25 arni Greater Guwahati Karbi Students Association asai hem along Karbi Anglong lapen Dima Hasao akorte ingjir angbong non ephrang kevangjilang arni anta kachingki kachethan kacherap thekverji aphan pumatha pen ardi piponsi Greater Guwahati Karbi Students Association, Dimasa Students Community Guwahati lapen Jimmy Students Union Guwahati angbong chelangpet pen Concord pu hini angdeng jui pathu aro kepaman pon thuji aphan mei padopon. Mei along GGKSA ameiphu Thoromsing Ronghang, DSCG ameiphu Rohit Kemprai lapen ZESUG ameiphi Sami Elvin Newme atumsi mei chari ponlo. Lapen mei along chingvai chingsai et aphi Jangmi niphai 20 pen 21 arnisi padopo pusi arni hot ponlo. Kepathuji adim sitame Noonmati Sector 2 along chedon sar pen pathik ponlo. Labangso Concord pu hini angdeng jui pathu kepadoponji along methang ajui pathu mate traditional sports sitame akhei tin penta isi isi kepathu kepadoponji aphan ta chingvai ponlo. Traditional sports along Karbi ahin pen kengdongdang kedam, Dimasa ahin pen Remin lapen Jimmy Naga ahin pen Hichikria si pathu ponpo pusi KAT News asai hem along birta nangle. Kamal Chandra Bora ningkan 4 an Hamren Police Station along OC arpu nangklemsi non Jangmi po niphai 1 arni lote saikam arta kejutlo mate retire po. Laso ajok Theri po niphai 25 ajo porphai 8 apor Hamren Police Station along klemrap pen staff atum pen kachepadi amei padopon. Kachepadi amei along Hamren Branch Secretariat OSD Sonasing Terang ta chetongdunsi Karbi apoho epak pen chepadidun. OC Kamal Chandra Bora pen kedamtang ningkan 4 angbong alangli sai kepachun pame long lake ladak arat atum nangkacherapdun thedung do pusi lamthe kejai ahut ningje. KAT News apherangke Hundor Kro, Hamren pen nangkepale abirta. Non malomso apor aphan dina apharman birta mui tobonik sina. Please make your visit in AL Exotic Showroom. It's time to replenish your garden with different kinds of exotic plants. Various kinds of exotic plants, PE pots, gift items, and more accessories for both indoor and outdoor are available here. AL Exotic Showroom near Essar Petrol Pump, Diphu, Karbi Anglong. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahiring tangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethan bomlo. Non ke phere tu duklo. Neli ta hem kimi kim bomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selam ponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitronola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dena mo aphi puthot birta along vangthulo. 23 Bokajan constituency angkang Hanjanglangso along Sarlip Terang arong along There niphai 25 arni adap porphai 10 apor District Water and Sanitation Committee, PHE pen Swachh Bharat Mission Gramin pen barpi ahem kekimji aphan pangcheng pontanglo. Bokajan Block CRC Jiten Ingti pen kachepahemphu pon amei along alohi aman pen Sorkari Gaonbura Moniram Terang arideng pensi ingpu ponlo. Anparta laso kangpu amei along Sorkari Gaonbura Suman Sing Killing, VDP Secretary Langtuk Rongphar, Research Committee lakenbangphu Moheswar Bey, RSTC Caretaker Joysing Ingti lapen Swachh Gramin SBM Rajibson Rongphar atum chetongdun. Mei along keklem kedam kepame aphan pinkhat pen kachetongdun atum aphan lang keso chunrap sar pensi mesen pen pachun ponlo. KAT News aphan ke Anand Terang, Bokajan pen nangkepale abirta. Diphu Cultural Affairs pen kepado Rangsina Sarpo Film Award 2017 anong-e kelong atum aphan Diphu Joysing Doloi Auditorium Hall along There 25 arni kangsam pajir pontanglo. Ason ason anong-e kelong abangphu bangphi atum ke Best Film, Ruwe 2, Best Playback Singer Male, Prem Terang, Best Playback Singer Female, Bari Rongpharpi, Best Choreographer, Dhonison Terang, Best Videographer, Henry Terang, Best Music Director, Horen Tokbi, Best Costume Director, Phudang Kramsapi, Best Actor Male, Bijoy Lekthe, Best Actor Female, Hewali Teronpi, Best Screenplay, Jorsing Bey, Best Art Director, Dilip Bey, Best Comedian, Bidya Sing Teron, Best Child Artist, Thengtom Timung atumsi chepalong ponlo. Birta abangke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.